Ginpresenta run sa piskalya ang sangka anay pulis matapos ginpagawaan kang warrant of arrest kang korte. Tanan naimbolbar sa kaso kang droga kang naligad nga tuig sa banwa kang Sibalom. Ginpatigayon ang dyang operasyon kang Philippine Drug Enforcement Agency ukon PDEA kag Sibalom PNP. Ginkilala ang dyang anay pulis nga si PO1 Rani Voltaire Moscoso, residente kang Barangay Alangan, Sibalom. Kang matabo ang dyang insidente, tana kadya una gin-dismiss bilang pagkapulis antes tana pagawaan kang warrant of arrest. Ginserbi kay Moscoso ang warrant pinaagi sa kay Police Senior Inspector Adolfo Pagarion, hepe kang Sibalom Police Station. In the person of former or ex-PO1 Rani Voltaire Moscoso. Naaresto natun tana dya kaina by virtue of a warrant of arrest that was issued by Francisco S. Guzman, the Honorable Judge of Branch 12, no, Honorable Francisco S. Guzman. The warrant of arrest is dated June 3, 2015. Pero kaina lang natun dya na-receive sa Branch 12, mga 11 PM, AM siguro, kaina. Oo. Ang criminal case number 2015-03-8529 for violation of Section 5, Article 2 of RA 9165, sa ano dya, sa illegal drugs case. May put up resistance kaina. Ti, at first, na-ano namun eh, napagwa man namun tana sa balay, naistoryahanay kami. Okay. Pero kang I already told him nga may warrant tana, he attempted to flee. Katapos mayad lang nga atun nga mga kapulisan, maabtik man. Si Moscoso anay na-assign bilang membro kang kapulisan sa banwa kang Barbaza kag Tibiao. Kang matabo ang operasyon, tana kadya nakapalagyo sa mga operatiba. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.